Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt bedemma ara d-nawi ass-akini, mačči d tadwilt i nwulef ɣef 9 alamma neɛya, attan tura d 6, ass-agi n wass n lǧemɛa, 24 meɣres 2023. S lferḥ d ameqqran ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akka i tikkelt nniḍen bac ad nexdem yiwen srid. Akkagi, akken teẓram, tura d aggur n Remḍan, d aggur i nettmenni ad d-yettuɣal mkul seggas di ṛṛeḥma fell-awen, fell-aneɣ, d asmekti diɣenni d acu i d lmeɛna n Remḍan diɣenni, ladɣa wid yettuẓumen, inselmen yettuẓumen, ccher n Remḍan neɣ aggur n Remḍan yesɛa lmeɛna, aṭas n wid i s-ifkan azal, même wid ur yellan ara d inselmen, la wid yettuẓumen, axaṭer ẓran lfayda-ines amek tella. Donc, yebda Remḍan iḍelli, donc, n wass n lexmis, 23 meɣres 2023, ɣef teɣzi n 30 n wussan, imahat 30, 29, ça dépend. Umbeɛd, akken teẓram, nekni tella la tradition n yinselmen, ilaq ad walin aggur ma ilul, imi ara ilal ad uẓumen. Imi ara walin diɣenni ilul waggur, imi ara iruḥ waggur n Remḍan, donc ad d-ilal waggur n Cewwal, d lɛid, bien sûr, ad d-ili lɛid, donc ad ḥebsen tuẓumin, ur ttuẓumen ara. Donc, voilà, uɣaleɣ-d s lferḥ d ameqqran ɣur-wen. Acḥal ayagi ɣabeɣ, acuɣef ɣabeɣ, ad wen-id-iniɣ acuɣef ɣabeɣ. C'est un problème de santé, ur f-bniɣ ara, ur wen-t-id-ḥkuɣ, imahat ur yi-tettamnem ara, mais pourtant, icebba-yi-d Rebbi d ayen i yi-yeḍran. Asmi akkenni i d-yella le Tour cycliste dakini, di temdint n Tizi Wezzu, ttṛaǧiɣ-d rrif n ubrid am nekkini, am yimdanen, bac ad waliɣ imi ara d-ɛeddin les cyclistes. Akken ḥusseɣ kan qrib ad d-awḍen, sliɣ i kra ar zdat n ubrid, ar zdat, ar uqbel anda lliɣ. Donc, yekker ṣṣut belli aten-ad tteddun-d. Donc, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ tteswira d acu lliɣ d yiwen umɣar am nekkini, lliɣ yid-s, dɣa nniɣ-as, "Ad yi-tsemḥeḍ?" Nniɣ-as, "Ilaq ad ṭṭfeɣ tteswira tura, aql-i ttheggiɣ, d'ailleurs, d ayen i yi-d-yewwin ar dakini, bac ad d-awiɣ tteswira." Nniɣ-as, bac ad d-hedreɣ fell-as dakini, bien sûr. Dɣa, lweqt-nni i ruḥeɣ ad dewreɣ akka, ad ṭṭfeɣ tteswira, amɣar amcum yezɛef, yettawi yid-s taɛekkazt, yefka-yi-d une tape. C'est une tape, hein, mačči d tiyita i yi-d-yewwet, mais c'est une tape dangereuse. Yefka-yi-d une tape ar dakin. Ar, voilà, ar wanda d-yefka, akka d-twalim akka ar dakini, ar tayet, netta d amkan très sensible ziɣ-nni, yerwi-yi ɣef teɣzi n 4 ayyam, 3 ayyam imezwura, vraiment, ḥusseɣ yiwet n douleur, ur zmireɣ ara même pas ad sselḥuɣ afus-iw. Tura akkagi mazal ur yeḥli ara complètement, hein. C'est pour ça ttḥadarut les épaules-nwen, hein. Les épaules, akkam les genoux. Lmeɛna-s, donc, mi ara k-d-iwet, mi ara teččeḍ, mi ara tsaɣeḍ ar tgecrirt, ur k-id-yeggri walu. Tagecrirt, d tin kan i d ṣṣeḥ. Diɣenni, tayet diɣenni, c'est très important. Yefka-yi-d tiyita, une tape, ḥusseɣ-as akka d taqerḥant, imir ur rriɣ ara ddehn-iw ɣur-s, meɛna tameddit-nni tebda la douleur, umbeɛd ibloki complètement ufus-iw, ammi dayen, umbeɛd iṣɛeb fell-i, swiɣ ddwa, il a fallu du temps, twalam acḥal ayagi tura, il a fallu du temps bac rriɣ-d cwiya lfurṣa-inu anda zemreɣ ad sselḥuɣ afus-iw. Niqal Ḍra rziɣ ɣer l'hôpital, nexdem ṛṛadyu, nexdem annat, yegdez umkan-nni n dakini, d agdaz i t-yegdez, yewwet-it la tape-nni, yexdem une douleur, teḍra une inflammation neɣ amek. Bon, niqal ad xedmeɣ des examens complémentaires akkit, ttrajuɣ ad ten-xedmeɣ, mais nekkini ḥemmleɣ ad ǧǧeɣ kra tilufa s leɛqel, imi ad kullec ad d-yuɣal ar ubrid, d ayen i d-yuɣalen. Donc yuɣal-d afus-iw, ça va, ileḥḥu tura, ttḥerrikeɣ normal, d acu mazal une douleur tettkemmil. Donc bɣiɣ ad awen-t-id-ḥkuɣ wakini bac ad teẓrem diɣenni ḥadrut. Et encore mazal ur yebdi ara Remḍan, amɣar amcum yewwet amɣar amcum, yexdem-iyi un dégât dakini. Donc d wakini i d ssebba i fi nɣab ur d-newwi ara. Akken teẓram nwulef ɣef 9 d asawen nettawi-d timlilit akk yid-wen, nettawi-d isallen n la JSK. Iḥudd Rebbi diɣenni teḥbes l'activité, donc ulac acu ara d-nawi. Dɣa ǧǧiɣ-tt akkenni, nniɣ-as ad uɣaleɣ ussan i d-iteddun melmi i yeḥla umkan akkenni, anda zemreɣ ad sselḥuɣ, wa ad qqimeɣ yid-wen. Mazal sɛiɣ une allergie diɣenni. L'allergie-nni m'empêche, yeɛni diɣenni bac ad xedmeɣ akken iwata. Meɛna plus ou moins zemreɣ ad d-qqimeɣ yid-wen. Acu ɣef ara d-qqimeɣ yid-wen ass-akini? Tamezwarut d tuɣalin, bac ad wen-id-ḥkuɣ kan d acu yeḍran yeǧǧan ur d-qqimeɣ ara yid-wen. Tis snat, bien sûr, ad d-nawi d acu iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, umbeɛd imi akken teẓram ifuk, yebda waggur n Remḍan, bda imdanen ttuẓumen, les commerces rzan ɣur-sen, qeṭṭun yimdanen, bien sûr. Bɣiɣ kan ad d-xebbreɣ wid ur yeẓran ara, imahat yella yiwen umarci neɣ yiwen ssuq i d-snulfan deg umkan-nni, dɣa le terrain-nni n la JSK, winna n CSA zik, d winna ideg i d-ssulin yiwen umarci akkagi improvisé n Remḍan, anda d-wwin ikummersiyen yebɣan ad zzenzen dinna. Donc renforcen un peu les commerces existants dakini di temdint n Tizi Uzzu, axaṭer akken teẓram llan les commerçants ifetḥen tiḥuna, bien sûr, ttxelliṣen ɣlay la location, ssuma-nsen tuli, armi ssawḍen qqaren-asen ifarmasyanen, c'est normal diɣenni bac ad d-rren ayen ixeṣren, la location ça coûte cher, ttxelliṣen des impôts, et cetera. Donc ttilin-d les marchés-agi deg Remḍan, anda llan wid i d-yettawin, sdukulen-ten-id ar dinna, la direction commerce akked les organismes teɛna temsalt, sdukulen-ten-id bac ad d-awin sselɛa, tella lfarina, yella ssmid, yella ttmar, tella ččina, tella lmandari, d acu, xas akkenni ssuma tṣubb cwiya, llant deux remarques peut-être, la qualité, comme lxeḍra par exemple, nwala par exemple lbaṭaṭa dihin ad tnuz 5000, 5500, meɛna c'est pas la qualité lbaṭaṭa-nni i yettnuzen dakini di marché couvert neɣ di tḥuna nniḍen, anda ttawin-tt di ṣṣeḥra, tina n ṣṣeḥra icebḥen akken teẓram, u diɣenni zeddiget mliḥ. Donc tina tettnuz alamma d 7000, 7500. Donc c'est important, yiwen ad d-yawi dinna, ttawin-d plus ou moins, dinna ufiɣ tinna n ṣṣeḥra, ufiɣ-tt-id tenza 6000, 6500, c'est des journées. Donc voilà. Ayen nniḍen, d acu ara wen-id-iniɣ, ma d-yaweḍ Remḍan kulci yettali, ssalayen plus ou moins les commerçants, aksum diɣenni ɣlay, aksum atan yewweḍ ɣer 1750 dinar, neɣ 175 000 i kilu. Yella wanda i walaɣ zzenzit 155 alef i lkilu, viande avec os, hein, donc aksum normal, ad k-id-yegzem, ad tawiḍ amerṣun, généralement mi ara d-yegzem, ad k-id-yegzem amerṣun ameqqran bac ad txellṣeḍ aṭas. C'est normal, akken i d waki la pratique commerciale. Voilà, ssardin, d akini di temdint n Tizi Wezzu, ttawin-t-id ussan akini am wakken ixuṣ, ɣlay, tani 80 alef ar 100 alef, ttawin-d winna ṣṣawri, 40 alef i teznuzuyen d akini di temdint n Tizi Wezzu. Donc voilà le commerce d akini i temdint n Tizi Wezzu, amek i d-nwala lḥala, amek i d-nɛac lḥala d akini ɣur-neɣ. Deg yiḍ, bien sûr, iḍelli yella-d uɛeẓẓer amezwaru n Remḍan, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, yebda Remḍan iḍelli, d aɛeẓẓer deg yiḍ. Lketṛa, bon, llan wid lketṛa ttruḥun ar leǧwameɛ, ttẓallan ttarawiḥ, donc nwala, comme d'habitude, imi ara d-yaweḍ Remḍan, leǧwameɛ ttaččaren s yimẓillan, ussan nniḍen ttenqasen, imi ara ifak kan Remḍan, kul yiwen, c'est des saisonniers, llan kra ttẓallan, c'est des saisonniers, mais maɛlic, yiwen wass ad stabilizin, ad qqimen, ad kemmlen ad ttẓallan ussan nniḍen. D acu nettwali d les jeunes, les vieux, aṭas i rezzun ɣer leǧwameɛ bac ad ẓẓallen, anda diɣenni leǧwameɛ ttawin-d tiswiɛin, llan kra leǧwameɛ ttawin-d akkagi lmacayix issen ad d-ɣren Leqran mliḥ bac ad tesleḍ, axaṭer l'occasion n Remḍan, d akken ad tesleḍ i wawal n Ṛebbi di lǧameɛ, ad t-id-iɣer yiwen, ma kečč ur tessineḍ ara ad teɣreḍ taɛrabt, ur tessineḍ ara ad d-teɣreḍ di lmeṣḥef, donc ad truḥeḍ ar lǧameɛ, ad tesleḍ amek i d-iqqar awal n Ṛebbi s taɛrabt. Ɛla kulli ḥal, diɣen ilaq ad tissineḍ taɛrabt bac ad tfehmeḍ d acu i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Donc voilà comment ça se passe. Akken teẓram di Remḍan diɣenni tettili-d l'activité culturelle, mazal ur tebda ara complètement d akini di temdint n Tizi Uzzu. Imahat ass n lexmis akini ara tebdu yiwen n programme, un grand programme i d-texdem la direction de la culture akked les structures-ines, la maison de la culture, le théâtre régional, amek i s-qqaren, le théâtre régional, les structures diɣenni annexes yellan deg Iɛeẓẓugen. Donc wwiɣ-awen-id kan kra les dates, ad wen-tent-id-fkeɣ bac ad teẓrem d acu izemren ad d-yili deg wayyur-agi n Remḍan, ɛla ḥsab yiwen n programme i d-texdem la direction de la culture, i d-diffusi la direction de la culture. Ur ẓriɣ ara, inwet-id kan ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, ma d abbi yiwen deg-wen ad d-yini ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Donc ma tzemrem ad ay-d-txedmem di le Top Chat, hein. Di Top Chat, ma tzemrem ad aɣ-id-txedmem akka, ad d-tinim, win d-ikecmen yid-neɣ, ad ɣ-id-yinim ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Donc, nniɣ-awen, ass n 27 meɣres akini ad tebdu l'activité, la maison de la culture, s yiwen spectacle ay yexdem le comédien et comique Ḥriruc. C'est un comédien yettekki-d aṭas les films, les sitcoms, u diɣenni meɛruf diɣenni s les comédies-ines. Donc, icebba-yi-d Rebbi, c'est un one man show ara yexdem ass n 27 meɣres akini. Donc, ass n 27 meɣres, normalement ad yili d ass n lexmis, ma ur ɣliṭeɣ ara. Non, ass n 27 meɣres d ass n letnin. Sin ɣer-s, ass n 4 yebrir, diɣenni ad d-tili la comédie diɣenni, tikkelt akini, c'est le comédien Massi Lewhama. Massi Lewhama. Dima di la maison de la culture. Ad nuɣal ɣer ayen yeɛnan ccna. ccna, llan kra n yismawen i wen-id-wwiɣ akkagi, ma tebɣam ad d-teslem anwi ara yecnun, surtout deg wussan akini zdat-neɣ. Ad tebdu tnaẓurt Nuriya akked Bilal Muhri ad cnun ass lexmis 30 meɣres. Sin ɣer-s d anaẓur Kamal Igman akked Brahim Reḥmi ara yecnun ass umenzu n yebrir. Waki di la Maison de la Culture, ayen akka wen-id-ttawiɣ akka tura, di la Maison de la Culture Mulud At Mɛemmer. Donc, ass n 6 yebrir, ass lexmis 6 yebrir, ad yecnu Ḥasan Aḥras akked Naɛima Remḍani. Diɣenni, une précision kan, wwiɣ-d ismawen n wid yettwassnen surtout, i nwulef, imahat ara tebɣum ad ten-twalim. Ḥasan Aḥras, meɛruf, d yiwen unaẓur yettwassnen. Donc, ad yecnu ass n lexmis 6 yebrir. Ass n lǧemɛa 7 yebrir d Ṭawes Arḥab ara yecnun deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Sin ɣer-s ass n 8 yebrir, ad tecnu Manay Lɣerbi akked Lḥesnawi Amecṭuḥ. Meɛruf Lḥesnawi Amecṭuḥ. Donc, ad cnun ass n ssebt 8 yebrir. Ass n 11 yebrir, grande vedette la chanson teqbaylit. Donc, ass n ttlata 11 yebrir, ad yecnu Lani Rabaḥ, Lani Rabaḥ akked Ḥamidi Saɛid. Ma d ass n 12 yebrir, ass n larebɛa 12 yebrir, Silya Uld Muḥend akked Céline Lacmut. Ass n 13 yebrir, ad tecnu Ḥasiba Ɛemruc akked Yasin Idres. Ass n lǧemɛa 14 yebrir, ad d-tili taggara yiwen n concours n ccna n cceɛbi, d tajmilt i Ḥasan Mezzani. Ass n ssebt 15 yebrir, ad d-yuɣal yiwen ucennay meɛrufen zik, surtout Buɛlam Caker, ur t-nessin. Netta akked ad yili diɣen i wurar lxalat. Aṭas n wid iḥemmlen urar lxalat, aṭas les troupes i d-innulfan, tulawin, temɣarin i ttɣennin akka, tudrin, xedmen les troupes, ttcennunt. Ass n letnin 17 yebrir, bien sûr, ad yili d ass n 27 n Remḍan. Donc, d ccna n truḥanit neɣ lexwan, donc d ttedkir d wayen t-ittabaɛen. Ad tfak l'activité-akini, normalement, ass n 18 yebrir, s ccna n Muḥ Ḥessas akked Ḥsen At Zzaɛim. Waki d programme di la Maison de la Culture, ma tebɣam ad terzum, ad twalim d acu ara d-yilin. Ur tettuɣ ara kan diɣenni yella di ssinima Ǧurǧura, ass n ttlata-yakini, 18 meɣres, di ssinima Ǧurǧura, dakini di temdint n Tizi Uzzu, akka teẓram, ɛawden-as, bnan-tt, qeɛden-tt, ad yecnu Ɛebdelqader Ccaɛu akked Alim Wasim. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ, imahat ad d-ttuɣaleɣ mkul ass, akkagi. En attendant ad d-tili la relance n wayen yeɛnan l'activité n football, la JSK akked wayen nniḍen, ad d-nuɣal ad d-nettawi d acu ara d-yilin, ad neqqim yid-wen. Iḍelli, tarbaɛt taɣelnawt, cwi kan qrib texṣer, voilà. Donc, qrib texṣer, akken teẓram, l'équipe nationale telɛeb d Niger, taggara terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1, niqal texṣer 1 yiswi ɣer ulac, taggara ssawḍen égalisent u rebḥen. Ass-akini tessufeɣ-d la Ligue de football professionnel yiwen programme ajdid, d acu ara d-yilin sya, d acu ara d-yilin deg wussan-agi ar zdat. Normalement, ɛla ḥsab akka i ttwaliɣ dagi le programme-akini, la JSK akked Celɣum Lɛid ad urarent ass n 5 yebrir. Donc la JSK ad turar ass n 5 yebrir, nettat akked Celɣum Lɛid, dakini deg unnar umenzu n novembre. Mbeɛd mi ara d-uɣalen di Lmerruk, akken teẓram, ilaq ad uraren dihina nutni akked Widad n Casablanca. Umbeɛd, ass n lḥedd n 9 yebrir, ad terzu la JSK ɣer Paradou. Donc, ad turar nettat d Paradou di Ddar Lbayḍa, ɣef 3 ɣir rebɛa ara turar. Ma d timlilit n Celɣum Lɛid, donc ad d-tili ass n 5 yebrir ɣef 10 n yiḍ. Ɣef 10 n yiḍ ara d-tili. Voilà, d waki d-tessufeɣ ass-akini, tbeddel légèrement, tdécalé les matchs-akini n championnat n terbaɛt n la JSK, tdécalé-ten un petit peu. Voilà, en attendant, bien sûr, mbeɛd ad d-yili tirage au sort, la JSK normalement ad tqualifier les quarts de finale. Umbeɛd, c'est la suite, les quarts de finale, akkit, ad teṣɛeb lḥala. Yeffeɣ-d lhedra bla ma yella-d s wudem unṣib sɣur la JSK, imahat ad d-tili une assemblée générale extraordinaire, neɣ extraordinaire, bien sûr, l'ASSPA, les actionnaires, l'ASSPA JSK, bac akkenni ad beddlen le conseil d'administration, ad d-ibin conseil d'administration ajdid. Rien d'officiel pour le moment ur d-yeffiɣ ara. Llan wid i iheddren qqaren dayen fkan les convocations i les actionnaires. Les actionnaires, akken teẓram tura, d Mobilis i yesɛan 75%, donc tesɛa la majorité, tezmer ad timposer un conseil d'administration ines weḥd-s, les actionnaires avec, bien sûr, avec les dettes i tesɛa la JSK akkit, ur zmiren, ils ne peuvent pas peser plus, ils sont formels. Sont formels des actionnaires, meɛna les actions ur swant ara, xaṭer ilaq ad qablen ihi ula d nutni ṭṭlabat. Donc, voilà, ad d-tili l'Assemblée Générale Extraordinaire, imahat, ad t-id-nini i tikkelt nniḍen, imahat, akken t-id-ketbeɣ yiwen ubrid, waqila, waqila ad d-tili l'Assemblée Générale des Actionnaires n la JSK ass n 6 yebrir. Ass n 6 yebrir, anda ad d-ibin un nouveau conseil d'administration, anda ad d-ssalin un président, ad d-ssalin diɣen imɛawnen-ines, umbeɛd, bien sûr, d nutni ara yedirijin tarbaɛt la JSK. Di les réseaux sociaux, aṭas i d-yeqqaren, nekni, mada bina Mobilis pour réussir, bac ad tréussir l'action-ines, ur ilaq ara akk ad d-tessiki les anciens dirigeants, ama d wid n zik, ama d wid n melmi, ur ilaq ara akk ad d-ikkin, axaṭer ssawḍen tarbaɛt n la JSK ɣer yir lḥala i nessen akkit, attan en 15e position, s 14 tnuqiḍin, i leɛmer i d-teḍra lḥala-yakinu, u mazal ur teslik ara la JSK, ha? Ilaq ad ẓren imdanen belli mazal ur teslik ara, xas tekcem-d Mobilis, ad d-tawi ttawilat, ad d-tefk idrimen, ad tqabel tilufa, meɛna mazal ur, xaṭer akken s-yenna winna, akken s-yenna uɣerda i umcic, yenna-yas akken k-tweṣṣa yemma-k i yi-tweṣṣa yemma. Yenna-yas umcic i uɣerda, yenna-yas ffeɣ-d ad nqeṣṣer. Yenna-yas ur nteffeɣ ara, kečč d amcic, nekk d aɣerda. Yenna-yas akken k-tweṣṣa yemma-k i yi-tweṣṣa yemma. Ça veut dire tweṣṣa-t yemma-s winna ad d-iffeɣ, mbeɛd ad t-yečč. Winna diɣen yenna-yas ḥader ma teffɣeḍ, ma teffɣeḍ ad k-yečč umcic. Axaṭer tirebbuyaɛ akk ttwaweṣṣant akkagi, ilaq kul yiwet ad tewwet lmeǧhud-is bac ad teqqim en Ligue 1. Donc, la JSK, ça veut pas dire dayen tuqem. Ça veut pas dire ma terbeḥ lmatch-agi iɛeddan, wiyiḍ ad ishilen. Xaṭi, il faut que, ilaq ad wten lmeǧhud-nsen, d les joueurs, bien sûr, d nutni i d ara iqablen tilufa, mais diɣenni l'environnement, il rassure. Ticki ara walin les joueurs anwi yellan ar tama-nsen, d acu n wudmawen ara yeqqimen yid-sen, ils ont plus de confiance. Imi ara walin les supporters, d acu les supporters i yeqqimen ar tama-nsen, ils ont plus de confiance. Neɣ ils n'ont pas de confiance. C'est comme ça. Ma yella yiwen les joueurs yella d wudmawen yecjirin ur s-yeɛǧib ara, netta ad yefcel. Xas ur neqqar ara ad yessabuṭi, mais ad yefcel. C'est pour ça ilaq, aṭas n wid yeqqaren ilaq Mobilis ad d-tejbed ismawen n wid ara yejjirin ad qeɛden tilufa, ur keččmen ara ad xedmen, ad d-awin akkagi populisme akken qqaren, ata wihin yettwassen, wihin akka, xaṭi. Wwet-d wid iṣeḥḥan, wid ara ixedmen tarbaɛt n la JSK. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ, mazal-aɣ waḥed nnefṣ n ssaɛa nekkni dagi di Tizi Uzzu bac ad yaddan ccix, ad nruḥ, bien sûr, ad nẓall, u diɣenni ad nerreẓ Remḍan, akken s-yenna taɣect-nni n Mhenni, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yiwet lmedfeɛ neɣ mazal aɛebbuḍ-iw yeskerwic. Ttxil-k a ccix, ttɣawal, ma mazal dqiqa, maɛlic. Akka i tettɣenni taɣect-nni Mhenni, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yiwet lmedfeɛ neɣ mazal aɛebbuḍ-iw yeskerwic. Ttxil-k a ccix, ttɣawal, ma ixuṣ dqiqa, maɛlic. Voilà. Axaṭer zik, ad d-sfehmeɣ kan lmedfeɛ zik di Lezzayer tamaneɣt, neɣ d akkin i ɣur-neɣ, kkaten lmedfeɛ. Lmedfeɛ, lmeɛna-s yewweḍ lweqt bac ad uqmen, ad ččen yemdanen, c'est-à-dire yewweḍ lweqt zemren ad ččen légalement, axaṭer teswiɛt-nni ulac les haut-parleurs, ulac wi isellen, la yiwen ad yili i lɣaba ur yeẓri ara, neɣ isolé anda, neɣ deg ubrid, ur yeẓri ara ma d lweqt yuddan ccix bac ad ẓẓallen, neɣ ad rẓen Remḍan. Donc xeddmen lmedfeɛ, kkaten lmedfeɛ, qqaren di Lezzayer tamaneɣt s lmedfeɛ i ttaddanen, yiwet lmedfeɛ neɣ mazal. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini. Akka twalam qqleɣ-d s učamar d amecṭuḥ, ad ssunneɣ akka. Ad nbeddel l'image cwiya. Voilà, wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen, aql-aken 42 yid-wen. Ça me fait plaisir imi ken-id-mlileɣ. Ttmenniɣ-awen Remḍan aseɛdi, Remḍan n lehna. Voilà, ncallah ad nettemlil mkul ass, melmi iweɛɛa, bien sûr, kul ass s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi kra isallen sya u sya. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Qqimet-d kan dqiqa ad d-uɣaleɣ, anda ad nemfaraq. Qqimet-d yid-neɣ. Ih, akka, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-d-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun. Ad seyyiɣ akka mkul ass tameddit, au lieu ad nettruḥ ɣef 9, xaṭer 9 d lweqt wa ad iẓẓal, wa ad iruḥ ad iɛezzer, wa kul yiwen d acu ara yexdem. Donc, ad d-nettuɣal imahat tameddit akka ɣef leǧwayeh n 5, 5:30, alamma d 6:30, ad d-nettɣima yid-wen, ad d-nettawi isallen ineggura i d-itteffɣen syaki, i tamiwin yemxalafen, bien sûr, avec plaisir ara wen-t-id-awiɣ. D aya kan i walaɣ ass-akini. Ttwaliɣ Facebook ma yella yeffeɣ-d kra d ajdid, ad t-id-nessiki. Voilà. Non, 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 non. Il n'y a rien de spécial. Aywa. Sifsi. Donc, voilà. C'est bon. Bien sûr, ad nuɣal ar terbaɛt. Ah, ttuɣ takini, ilaq ad d-nawi awal fell-as. Bien sûr, d terbaɛt n Buqbu, terbaɛt n l'Olympique Buqbu, akken teẓram, i ixedmen bon résultat tikkelt iɛeddan. D ayen i tt-yeǧǧan tura tuẓ encore plus ɣef terbaɛt i tt-id-ittabaɛen, terbaɛt n la JS Ǧiǧel. Donc, attan tettaẓ ar zdat de plus en plus, tura tesɛa 8 tneqqiḍin, 8 tneqqiḍin i tesɛa en avance ɣef la JS Ǧiǧel. Ass-akini yeffeɣ-d, ma tebɣam ad terzum la page officielle n l'Olympique Buqbu, anda texdem, tebda tessufuɣ-d les maillots, le maillot officiel, la marque Area. Donc, tzemrem ad tqerbem ɣer donc, le siège du club Buqbu, bac ad d-taɣem les tenues yakini, swant 200000, 200000, les tailles disponibles, M, L, XL, XXL. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-ssaliɣ, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ, amek i s-qqaren, le message akini i d-xedmen. Voilà. Non, non, mačči d wa. La fenêtre, la fenêtre, aywa. Tagi. Voilà. Voilà, message i d-yeffɣen di la page officielle Buqbu. Surfet-iyi ad tt-id-qeɛdeɣ bac ad tt-id-twalim. Donc, tzemrem ad tɛiwnem tarbaɛt akini, imi ara d-taɣem les tenues-ines. Voilà, vente du maillot du club. Le club met en vente le maillot officiel du club de marque R1. Les intéressés doivent se rapprocher du siège du club pour l'acheter à 2000 dinars. Les tailles disponibles, M, L, XL, XXL. Vous pouvez passer votre commande via le net, quantité limitée. Voilà, amek i t-id-xedmen, anta les tenues i d-xedmen Buqbu. Donc, tzemrem ad tettaslem akka, par message, bac kan ad tkecmem ar unat. Donc, www.facebook.com/ neɣ la barre Olakbu, Olakbu. Akka t-id-nniɣ, OLAKBOU/. Donc, d winna i d la page officielle l'Olympique Buqbu, anda tzemrem, bien sûr, mbeɛd ad tuqmem, ad tkumandim, ad tkumandim le maillot Buqbu, deg-s ad ten-tɛiwnem, deg-s, bien sûr, ad tuqmem, ad tɛiwnem tarbaɛt. En même temps, ad tesɛum le maillot n l'Olympique Buxbu. Ad wen-sekneɣ kan classement ar wanda yewweḍ, akka tettwalim, l'Olympique Buxbu 58 tneqqiḍin, la JS Jijel 50 tneqqiḍin. 50 tneqqiḍin kan i tesɛa, donc teǧǧa-tt s 8 tneqqiḍin. Ma d tirebbuyaɛ nniḍen, Barika 36, akka tettwalim, teɣleb-itt l'Olympique Buxbu s wazal n 22 tneqqiḍin, donc yeṣɛeb bac ad qeḍɛent. La seule équipe i izemren ad teqḍeɛ l'Olympique Aqbu, et encore, ma texṣer terbaɛt n Buxbu, d la JS Jijel, donc l'Olympique Buxbu est bien parti bac ad d-tali, inchallah ad d-tali, bien sûr, ɣer la Ligue 2. Voilà d acu ara d-nini, timlilit-ines taneggarut terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer ulac, zdat n Busɛada, normalement. Les buts yewwi-ten-id Mizi Mouloud, Lachhab Fouad. Voilà, donc wid d-yewwin iswiyen, donc, ad s-nini bravo, bravo i terbaɛt n Buqbu i d-yettqerriben ad d-tali, ad d-tali ciṭuḥ ciṭuḥ, arma tewwi-d la Ligue 1. Ma kemmlen akkagi, ils sont bien structurés, ilaq ad ten-renforcin, ad ilin diɣen les sponsors lɛali, bac ad tkemmel terbaɛt-agi, ad tuɣal professionnelle, pourquoi pas ad d-tali arma d la Ligue 1. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ, d acu nniḍen, d acu nniḍen, d lweqt, qrib ad yaddan ccix. Donc, ad wen-iniɣ, yiwet lmedfeɛ neɣ mazal. Tanemmirt-nwen, voilà, surfut-iyi, nniɣ-awen acḥal ayakini d afus-iw, mazal iqerḥ-iyi. Iwet-iyi-d une tape, iwet-iyi-d, ur bniɣ ara fell-as, netta iruḥ. Am akken yezɛef fell-i, acuɣef ur smeḥsiseɣ ara, yezɛef, iruḥ, yeǧǧa-yi-d ḍra deffir. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa fṭur-kum. Voilà, ṣaḥa lefḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ncallah ad d-tettuɣalem mkul ass s lxir d lehna fell-aneɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.